Nèng TikTok la dhâddhi artis. Ghâmpang la siaran langsung, la makè apa la kacaca. Ini, guys, saya ngarè', guys. Terima kasih. Ya, biasane binè. Jhâ' ta' bâjâ TikTok. Ma' tao ya jhâ' engko' segghut nyongngo' ghi. Adhu, akopa'. Èngghi, dhu, jhâ' ghun bhânta jhâ' ta' manjhât mangkèn terkenal. Jhâ' nya'-tanya'an, jhâu. La terkenal, ghun ngoca' dhiyâ la terkenal. Dhâddhi mangkèn terkenal semakin tidak berkualitas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para ulama, para masyayikh, sadhâjâ kiyaè, sadhâjâ ustad, sadhâjâ muallim Al-Qur'an, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ tokoh masyarakat, wabil khusus sè bhâdhi rabu, èngghi ka'dinto Kiai Haji Ahsan Habibi Fillah, Non Alba dâri Genggong, insyaallah dhâggi'ân bhâdhi rabu, bhâdhi acaramah jhughân. Sè abdhina amolja'aghi khadim Majlis Qalbul Qur'an sareng Shalawat Kiai Radina Billah, tor jhughân sadhâjâ kiyaè, sadhâjâ ustad. Sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttongnga. Namong ngèrèng du'aaghi sadhâjâ malar moghâ sadhâjâna terrosa sehat. Malar moghâ lanjhângnga omor. Malar moghâ èparèngna kasalameddhân. Tuan rumah èngghi ka'dinto Bapak Masbul nèka. Sè arè mangkèn ka'dinto mabâdâ acara haul dâri Èbhu Hanna sareng Èbhu Zahra sè ampon dâpa' dâ' ka 1000 arè wafat, sekaligus walimatul khitan Ananda Miftahur Rahman Habibi sareng Muhammad Fathur Rahman. Jhughân bâdâ istilah acara sèttong adat nèng è daerah kita nyamana nyalènèn sapo'. Kaangghuy beberapa almarhumin sè bâdâ sè ampon ètolès. Malar moghâ sadhâjâna sareng Allah ètarèma'a. Sè èhaolèn, sè èsalènèn dâri sapora dhusana, èpasalamedhâ dâri sèksa, bân malar moghâ maso'a sowarghâ. Sè èkhitan sareng Allah dhâddhi na' poto sè saleh. Sadhâjâ para rabu, kong-langkong para tokoh, kepala dhisa, bân sadhâjâ aparatur, rahimakumullah. Alhamdulillah, dengan izin Allah, abdhina bisa hadir, bân ra'-para' èlong ta' bisa hadir. Nyo'ona pangapora. Ka'dinto teppa' ka pangajiân, maksa biyasana abdhina mènabi bânnya' kiyaè kadhi ka'dinto usaha manjheng, tapè la ta' kowat sè manjhengnga. Karna dân kaulâ ghi' buru kalowar dâri rumah sakit, ècapo' panyakèt infeksi lambung sareng liver, can dokter. Èngghi, dhâddhi la soro istirahat. Èngghi, alhamdulillah, istirahat dan kaulâ ampon prèi selama 3 arè ta' ngessè'è pangajiân. Kèng bânnya' telpon, ca'èpon sè nyarèya ghântè cè' malaradhâ. Bânnè malarat sè nyarèya ghântè nganapa, dhâng-kadhâng polana sè ngonjhâng la ollè 2 taon, bâdâ sè ollè 3 taon. Pas ternyata ta' èhadirin. Dhâddhi dân kaulâ ta' tèghâ, bismillah, dân kaulâ siap hadir è ka'dinto. Kèng saporana, mènabi ta' kadhiyâ biyasana, bâk locèr, bâk lètèr. Lah, samangkèn ternyata ta' patè aghuli, tennang. Èngghi, sè penting la hadir. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghin, èmot dâ' ka masalah kematian. Patè ka'dinto ternyata kaulâ bân ajunan sè nganggep akhir dari segalanya, itu sebenarnya dari awal segalanya. Mon akhir dari segalanya, tadâ' carètana orèng wali ngarep patè. Tapè mènabi ka'dinto pajhât awal dari segalanya, akan bertemu dengan beberapa nikmat yang disediakan dan dijanjikan oleh Allah, maka pas bânnya' orèng-orèng sè parcajâ ka Allah mènta sèdhâ. Mala kaulâ pernah mangghi nèng sèttong hadis riwayat Imam At-Tabrani fil Mu'jamil Kabir. Nèka hadis nèka kaulâ para rabu ghi' ta' dâpa', kecuali insyaallah mon sampèyan dâpa', mon kaulâ ghi' ta' dâpa'. Napa kata Rasul? "Allahumma habbibil mauta ila man ya'lamu anni rasuluk." Rawahu Tabrani. Kalimatnya begini, adu'a Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya Allah, nyo'on tolong palebburraghi matè dâ' ka orèng sè onèng bân yakin jhâ' abdhina ka'dinto utusanna ajunan." Dhâddhi, mon onèng bân yakin jhâ' Nabi Muhammad ka'dinto utusanna Allah, ka'dinto ca'èpon Nabi Muhammad èdu'aaghi dhâr lebur ka patè. Padahal para rabu mon bâ'-abâ'ân ma' dhâddhi lebur ka patè. Sesuatu yang bersinggungan bân patè tako'. Labun. Dhu apa salana labun? Kathèl. Dhu napa salana kathèl? Jhâ' kathèl ta' sala. Mala kathèl pan-mapan ngangghuy stainless. Bhender èngghi? Pas èberri' tolèsan rukun kematian napa sanèka ghâruwa. Ghâruwa sè matako' bânnè kèng polana stainless, tapè polana bersinggungan atau berhubungan bân sè anyama patè. Coba pon bâdâ orèng tong-sèttong, wâ'-duwâ', lo'-tello', pa'-empa', ma'-lèma', nem-nem, pètto', ghuru. Padahal ollè rejekkè. Napa ollè rejekkè? Ollè buntu'an. Ollè nasè' kadhâng. Nèka, maaf, mencekam. Mencekam. Bâdâ sè sampè' dâlâi bhâi ghâbâyyaghin fitnah. Dhâddhi mon malaor. Dhâddhi coba. Napa polè pas matè, sè bhârengnga bân nèka. Sèdhâna sè sarengnga bân nèka, mon sè bu arè mangkèn nèka mosèm corona bilân. Ghulâ la alèng-lèng, alèng-lèng entar ka sè bu arè bulânan mangkèn, ètanya'aghi rata-rata kassa, maso' rombongan sè kassa. Mangkana panèka para rabu pajhât mencekam. Nah, padahal kematian kan itu awal dari segalanya. Torè, kita pondhut. Bâdâ dhâbu dâri Ghustè Kanjeng Nabi, pasèra orèng sè maos ayat kursi sakalèyan salastarèna solat, nèka ghân ayat kursina, napa polè qalbul Qur'anna. Ayat kursi rè ghun sèttong rèya. Ghi' bhuru nèka rè atèna Qur'an. Atèna Qur'an nèka para rabu bânnya' khasiyatta malar moghâ manfaat barokah. Mandhâr sampèyan dhâr ghun ta' andi' bukuna malolo dhâr istiqomah sè maos. Èngghi. Karena mangkèn bânnya' orèng andi' buku, mangkèn andi' maca, andi' bukuna Yasin, ta' patè maca Yasin. Èngghi, bânnya' orèng andi' ta' patè ngaandi'. Nèka ghun ayat kursi. Pasèra orèng sè maca ayat kursi sakalèyan salastarèna solat, salang-ngalangè abâ'na ka'dinto maso' sowarghâ ka'dinto matè. Dhâddhi jhâ' sakènga ka'dinto marè matè, maso' sowarghâ. Allahu Akbar. Mangkana sampèyan, sè manhaj kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, An-Nahdiyah, sè ka'dissa' para kèyaè, para bhindhârâ, mènabi lastarè asolat è langghâr, è mosolla, è masjid, Ka'dinto mènabi lastarè solat pas awirid bersama-sama, kan pastè bâdâ ayat kursina, bhender? Bâdâ astaghfirullahaladzim tello kalè, bâdâ la ilaha illallah wahdahu la syarikalah tello kalè, mon marèna maghrib 10 kalè, mon marèna sobbhu 10 kalè, qabla ayyusniya rijlahu, sabellum sokona ka'dinto èbiluk, sabellum sokona èobâ, sabellum asèla. Ka'dinto èbâca 10 kalè, 10 derajat èangka', 10 kabhâghusân èparèngaghi, 10 kajhubâ'ân èpatoron. Ka'dinto sètan ta' bisa kaangghuy aghânggu orèng sè maca, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir." 10 kalè salastarèna sobbhu, 10 kalè salastarèna solat maghrib. Mènabi neng è bâkto laènna èbâca sakalèyan. Pon, pas èmaca'aghi ayat kursi sakalèyan. Napa ka'dissa' manfaatta maca ayat kursi sakalèyan? Maca ayat kursi sakalèyan manfaatta nèka jaminan mon matè maso' sowarghâ. Dhâddhi sè lang-ngalangè ta' maso' sowarghâ matè. Polana ghi' ta' matè. Dhinèng ghulâ bân sampèyan mènabi maca rotib ompama, maca rotib haddad. Ta' bu-ambu, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Ya Allah, abdhina nyo'ona ridhona ajunan, abdhina nyo'ona sowarghâna ajunan, nyo'on jhâu dâ' ka ajunan dâri dhukana ajunan, nyo'on jhâu dâ' ka ajunan dâri narakana ajunan. Alhamdulillah. Non alpas, nyon mangko. Ngèrèng. Alhamdulillah, beliau rabu. Iyâ, kè bânnè wah toron. Jhâ' ghulâ ghi' buru ongghâ. Nèser ka sè ngonjhâng para' modâ ghâllu dhâggi'. Ngara ollè mon 10 mennit ngara ghi'. Ollè 10 mennit. Iyâ, ghi' ollè 10 mennit. Kèng-kèng ghâllu. Beliau malè istirahat dhimèn nèka. Pon. Pon toju'. Kaulâ bân sampèyan sè èpènta sowarghâ. Tapè mon ghi' ta' matè, ka'emma sè tatemmo bân sowarghâ? Jhâ' napa sè bâdâ è dhunnya nèka ka'emma bâdâ sowarghâ. Mon kanè'matan sowarghâ, bâdâ sè èpatoron. Napa sè kanè'matan sowarghâ? Al-itmi'nan fil qalbi, tennang neng è atè mon parappa'na awirid. Nomer dua, along-polong neng dâlem kabhâghusân. Ghi mangkèn nè. Mangkana mangkèn èkoca' raudhah min riyadil jannah, èkoca' kebbhun dâri kebbhunan sowarghâ. Yâ, kèng mon orèng pas èkoca' sorga dhunnya, ka'emma. Makè rèng binè' pas èkoca' sorga dhunnya, ghulâ ma' ta' parcajâ sakalè. È dimma bâdâ sowarghâ ngo'-morongo'? È dimma bâdâ sowarghâ pas ghel-meghel, pas tak-nyentak terros? Adâ', sowarghâ nèka manyaman, sowarghâ nèka mabhunga, bânnè pas tak-nyentak. Dhâddhi pas rèng binè' èkoca' sorga dhunnya. Oh, bânnè ra. Bânnè, bânnè. Èngghi mon sorga dhunnya ngara mon parappa'na bâlânjhâ bâk man-nyaman, ghuru. Ghuru sorga dhunnya, ghuru. Kèng mon parappa'na padâ bâ'-abâ'na ka'dinto parappa'na bâlânjhâ parappa'na rang-takorang, bu, pas sè lakè' ta' nemmo lako, apa, padâ nyam-karanyam ghi. Burung dhâddhi sè sowarghâ dhunnya, sorga dhunnya, dhâddhi naraka di dhunnya, kan. Kèng ghâllu. Kaulâ pernah maca neng Tanbihul Mughtarrin. Saporana ghi, Nyi, saporana ghi. Bâdâ kètab ghâdhuwânna Syekh Abdul Wahhab Sya'rani, Tanbihul Mughtarrin. Ka'dinto Tanbihul Mughtarrin ka'dinto bercerita, memberikan perhatian cerita kepada orang-orang yang tertipu. Begini ceritanya. Saporana, saporana. Rata-rata rajina Nabi, saporana ca'èpon. Rata-rata rajina Nabi, rata-rata. Sè rata jhâ' ghun rata-rata. Bânnè pas kabbhi, rata-rata. Polana bâdâ Sayyidatina Khadijah kan cè' sabbhâr kan. Rata-rata ca'èpon neng kètab ka'dinto bâkkeras. Torè. Èbitonga bân ghulâ bâdâna conto. Ghulâ tako' mon conto ka Nabi Muhammad tako'. Tako' cè' cangkola kan. Embiyan bâdâna conto bân ghulâ. Dâ' remma rajina, ghâlânon, ghâlânon. Rajina Nabi Yakub alaihi salatu wassalam. Kan rajin kan duwâ'. Kan èngghi kan? Selain ummi, Sè anyama Nabbhi Yusuf ghârowa, kan sampè' èkaèrè bân embu' kabellunna. Padahal rajina nabbhi rè, Bu. Wah, Yusuf amèmpè mapan, ro. Sè pas la èpamaso' ka dâlem somor, ta' ghârâ-ghârâ bu' kabellun. Sèra bu' kabellun? Rajina nabbhi. Bâdâ polè rajina nabbhi polè, sèra polè? Rajina Nabbhi Nuh. Èngghi, rajina Nabbhi Nuh juga. Torè, sèra polè, bâdâ rajina Nabbhi Lut. Sè bersekongkol, wa' bâdâ rèng ghântheng, wa' è roma kassa' monè kadâlâ èko. Ternyata teppa' ka malaèkat. Iyâ, Pa', ètongngep ghânèka, Pa'. Halo, rajina rè. Mangkana bâdâ orèng atanya, katanya Nabi Nuh itu nabi, iya. Katanya Nabi Nuh itu rasul, iya. Katanya Nabi Nuh itu ulul azmi, iya. Kenapa kok punya putra Kan'an? Èngghi kan? Kan'an ka'dinto kan kafir. Ta' kasokan atoro' dâ' ka Nabbhi Nuh sè sampè' dâlâ èkalanyo' bânjir. Anapa? Ghi' polana ummina ghânèka ta' atoro'. Berrâ' ta' berrâ'? Nèka ca'èpon nèng Tanbihul Mughtarrin, anapa ca'èpon ma' rata-rata begitu rajina nabbhi kènto? Karena nabbhi kènto jaminna ca'èpon ghu'-lagghu' bhâkal maso' ka sowarghâ. Dhâddhi, empèyan mon rajin bekeras, sowarghâ empèyan. Èngghi, apa, èngghi. Karena nerakana lè kapolong. Yâ, yâ, ghâllu saporana, saporana. Gitu kan, kaulâ kan mator, ta' sakabbhiyânna rèng binè' nga' ghânèka, mon nga' empèyan pola bhâr-sabbhâr. Iyâ, pola, rapo. Iyâ, iyâ, jhâ' ghun pola, ca'na ko podhâng sapa tao. Rajin empèyan bhâr-sabbhâr, pola. Kan sanèka. Malar moghâ dhâr sabbhârâ. Empèyan andi' atè sè narèma. Dhâddhi makè lakèna ka'dinto ta' patè andi' bâlânjhâ empèyan narèma. Pas empèyan pas ngoca' nèka la bâgiyân sanèka. Tèghâl bâjâna rèn-sarèn la rèn-sarèn. Pola, jhâ' ghun pola. Iyâ, tapè jhâ' rèng-rèng lakè' ka'dinto bânnè kèng ta' nyarè alako. Padâna bân nokangèn. Dhu masa' pas enga' rèng ngamèn ro dhâri roma ka roma pas ngoca', "Bâdâ sè tokangna, bâdâ sè tokangna." Iyâ, mon ta' èsoro orèng. Ta' mon ajhuwâl kacamata. Èngghi, kan? Ta' mon norè'è pèrèng, pas tok-tok-tokan labâng, pola bâdâ pèrèng sè ètora'ana, kan nèko. Iyâ, mon tokang jhâ' rèng roma norèng ta' pas rosak kabbhi. Bâdâ sè rosak kèng ta' andi' ongkossa tokang. Èngghi, kan? Èngghi. Wan, wan, lanjut. Sip, sip. Acora' molaè bâk angam. Wan, para rabu, dhâddhi kaulâ bân sampèyan panèka ghu'-lagghu' bhâkal tapangghi bân sèttong kenikmatan yang luar biasa. Ka'dinto pasca kematian salastarèna sobung omor. Mènabi ampon la sobung omor, ghu'-lagghu' panjhennengngan ka'dinto bhâkal bâdâ'â nèng sèttong kebbhun, kebbhunan sowarghâ. Napa polè akadhi Ja'far At-Tayyar. Sèra Ja'far At-Tayyar ka'dinto? Ja'far bin Abi Thalib. Ja'far bin Abi Thalib ka'dinto sapopona Ghustè Kanjeng Nabi, satarètan sareng Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Beliau syahid, beliau wafat di medan peperangan. Akhirnya oleh Allah diberikan satu penghargaan, èparèngè riwet. Napa riwetnya? Èberri' lèmbâng, èpakon ngabbher soro entar amba ka sowarghâ. Sampè' para rabu amba ka sowarghâ, soro alènglèng, alènglèng, alènglèng. Dhâddhi, walaupun ghi' ta' dâpa' ka sowarghâ, ka'dinto ampon aba-amba nèng sowarghâ. Mangkana, mènabi bâdâ orèng sobung omor, kèyaè ka'dinto pastè bâdâ du'aan, "Allahumma ja'al qabrahu raudhatan min riyadil jannah, wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin nar." Ya Allah, jadikan kuburnya sebagai raudhah, kebun dari kebun sorga. Dan jangan jadikan, ya Allah, kuburnya sebagai lobang dari lobang neraka. Mandhâr, mandhâr, dhâri sadhâjâna almarhumin ka'dinto, dhâri sapanèka, dhâri dhâddhiyâ kebbunan sowarghâ. Sampèyan sè adu'a'aghin, malar moghâ dhâr dhâddhiyâ orèng sè husnul khatimah. Amin, ya rabbal alamin. Nah, ghulâ senneng mon bâdâna orèng ghi' nom-ennom, ghi' dâ-ngodâ, la andi' kalakowan pas lebur ngaholè para bângaseppo. Karna terus terang, bânnya' na'-kana' mangkèn dât-ngodâdhân nèka jhâ' sakèng men-tamennan, pèra' ghun la molonga bu. Buwâ malolo. Bhungkana ta' tomanè sèram. Bhungkana ta' tomanè popo'. Pèra' ghun la buwâ malolo. San la motos buwâna. Mon pas sè anyama bhungka kènto kerrèng, la ta' nèng arep polè, pon. Dhâddhi, mon bâdâ orèng ka'dinto ghi' lebur ngaholè rèng seppona, mon bâdâ orèng nèka ngaholèn bângatowana, ngaholèn dâri para ghuruna, ka'dinto berarti jhâ' sakèng andi' kabhungka'an, èrabât bhungkana. Ghu'-lagghu' bhâkal abuwâ, abuwâ, abuwâ. Nèka ghu'-lagghu' bhâkal barokah. Nèka mangkèn Pak Masbul panèka ngaholèn para bângaseppona, long-mapolong molaè bilân. Alhamdulillah, sampè' mangkèn nèka tekka hajhât mapolong orèng, dhu jhâ' yang-sèyang mabâdâ pangajiyân. Mon ta' kèng cè' kencengnga sampèyan ka'emma jhâ' yang-sèyang bâdâ pangajiyân, bâjâna lem-malem tèngghi, Bu'. Alhamdulillah, sakalangkong. Gara-gara bâdâ sampèyan, ghulâ pas bisa morok. Mon dâ' sampèyan, ma' nyarè lako, ghulâ ghilâ betta kadhibi'. Iyâ, mon dâ' orèng abhânta'a, Ka'. Dhâddhi, empèyan panèka sampè' ka'nèka berarti mabhunga kaulâ. Dhâddhi, mangkèn ghuru sampè' ka budi, ghuru, masyaallah. Ghâjâ apolong kabbhi, pas dhâggi' ghi' nangghâ' majelis sholawat polè, ta' ènggi? Tamro dhâggi'ân. Alhamdulillah, dâri Genggong dhâggi'. Nèka, masyaallah, barokah. Kèng-kènga'è, nèka nyaman nyèram bhungka, abhuthok bhungka. Ghu'-lagghu' buwân la karè long-molong. San lagghu'-lagghu' ghânèka sukses, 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 sukses. Pas ngoca' orèng, "Jhâ' rajâ apa rowa, jhâ'?" Arajâ dârâ. Pas orèng pas ngoca', "Jhâ' rajâ apa rowa, iyâ, iku?" Padahal kèng kaulâ bân sampèyan ka'dinto bâdâ nilai lebbi begitu. Mon bâ'-abâ'na tadâ' nilai lebbi ka kamma'a. Nèka kan berarti kan bersyukur. Kan kaulâ lalambâ' bân sampèyan sè ngèdhing, siapa saja yang tidak pernah berterima kasih kepada orang yang menjadi sebab datangnya nikmat kepada kita, berarti dia tidak bersyukur kepada Allah. "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah, lam yasykurillah, man lam yasykurin nas." Ta' sokkor ka Allah mon orèng ta' pernah sakalangkong ka orèng. Ta' saporana, ta' kèra pas bâdâ langsung masbul bân rajin, mon tadâ' rèng towana, tadâ' mattowana. Langsung ajurunggut, napa? Jhâ' rèng ghânèka bânnè sunggokong. Ta' mon sunggokong kèra sakti kalowar dâri bâto. Mon bâ'-abâ'ân bânnè kalowar dâri bâto, èghândhu' 9 bulân bâdâ è rahim. Nè pas kalowar, san la kalowar pas ghi' èsosoèn, pas ghi' èdhâ'ârin, pas ghi' èdulâng, pas ghi' èdidik, èembhânin, sampè' mon ghering, sampè' embu'en pas ngoca', "Ango' engko' sè ghering, tèmbhâng tang ana', mangghân èontala polè." Kan sanèka mon bu'-embu'. Dhu jhâ' rèng embu' dâri sayang mon ka ana', ana'na rowa aosengngan, èkeccot. Jhâ' bapa'na, wah. Ango' ngeccot embu'en. Dimma mon eppa'an. Ya, Mas, ka anu. Bâ ngoca' sè binè', ya, arè mon ana' binè' biyasana eppa'an sè ngeccot. Bocok èngghi, kowa. Mon bâ'en mayu, iku. Apa ta' tèdung sè adhing-dhingdhing lem bân malem, bhender ènggi? Ta' tèdung sè adhing-dhingdhing lem bân malem, pas nèng-onèng dhâng-kadhâng na' poto pas bângal ka rèng seppo. Pas ca'-ngoca'èn ka rèng seppo. Mon ta' èberri' pèssè kadhâng makè rèng seppona ètokol. Dhâng-kadhâng mon ta' èmellèyaghi sepeda motor makè rèng seppona para' èpatè'ana. Lah, nèka teppa' ka na' poto kadhi ponapa? Napa ta' sadar bahwa di dalam darahnya itu adalah darah orang tuanya? Kèng rèng towa ka'dinto bhunten ta' pas ngoca', "Dhu, ma' pas lahèr sakalè kadhâ' jârèya. Ma' ta' la bhâkal lambâ' bhunten." Sè bâ'-jubâ'na na' poto mon capo' rèng towa ghi' èrako'a. Lerres? Dhu, jhâ' na' potona èokom bâdâ nèng èokoman ghi' èkèrèm. Èkèrèm. Mangkana kaulâ bân sampèyan jhâ' ca'-parocca' mon ngabâs ana'na orèng cè' mellerra. Jhâ' ca'-parocca', karna tadâ' carètana orèng towa dhingghâ ngajhârin na' poto ta' ghenna. Adâ' carètana ngajhârin korang ajhâr, kèng ghuru kèng la èberri' musibah bân Allah. Èngghi mon polana ta' teppa' ka pottrana sampèyan. Thank you. Masa? Masa pas? Nah? Embiyan? Hah? Oke. Mangkana sampèyan nè dhâng-kadhâng ana'na sampè' kacapo' narkoba. Masa' kè ngeppan, mayu cong ngangghuy narkoba, mayu narkoba. Kan bhunten. Napa polè bâghun orèng Probolinggo, orèng Probolinggo nèka jelas ka'dinto, nilai spiritualitasnya tinggi. Buktèna napa? Majelis-majelis sholawat mon can ghulâ terbanyak ghi Probolinggo nè. Ghâjâ' majelis, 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 majelis. Probolinggo nè terbanyak. Bahkan majelis-majelis besar è kamma pon Probolinggo. Lakar, ta' kèra mon Probolinggo bhunten. Masa' bâdâ orèng bhâjing, bhâjing la tengngè, pas ngoca', "Sènga' cong bân jhâ' dus-nodus sèngko'. Engko' la dhâddhi malèng, engko' dhâddhi bhâjing, bân ghu'-lagghu' kodhu dhâddhi rampok." È dimma bâdâ? Jhâ' maghi ana'na bhâjing èpamondhuk. Mon ana'na bhâjing èpamondhuk, ana'na bhâjing ka'dinto èpasakola, kan berarti maghi bhâjing, maghi abâ'na bucco', kan terro andi' ana' sè bhâghus, bhender? Bhunten, kèng jhâ' rèng aparpan ghi' andi' ujian, bi' bâdâ remma. Jhâ' rèng Allah ghânèka sè adhâbu, "Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Wallahu indahu ajrun adzim." Jhâ' lalamba' Allah sè adhâbu bahwa artana sampèyan nèka bân ana'na sampèyan nèka ujian, fitnah. Fitnah. Dhâddhi, andi' arta, andi' ana' ka'dinto fitnah. Maka dâri ka'dinto kaulâ bân sampèyan pastè ujianna berangkat dâri situ sudah. Nyaman la fitnah. Berangkat dâri ghânèka, ampon. Tapè, ta' langkong, mon pas bâdâ ana' ka'dinto pas ghi' abâles dâ' ka kamoljâ'ânna orèng seppo kalabân èyaholèn. Tapi kita ini masih belum sebanding daripada jasa orang tua kita kepada kita. Tapi ini adalah sebuah bentuk perhatian kita, walaupun kecil, tapi nilainya luar biasa di hadapan Allah. Èka, maca sholawat dâggi' amarhaban. Maca marhaban. Ka'dinto seberapa dibandingkan jasa Nabi untuk kita? Tapè marhaban, tèngghâl makè nèng sakonè' marhaban, manjheng makè nèng sakejjhâ' maca marhaban kaulâ bân sampèyan. Itu adalah sebuah perhatian kita. Tèngghâl makè ta' patè berharga. Tapi insya Allah perhatian kecil itu mulia di hadapan Allah. Samè sareng kaulâ bân sampèyan. Enga' mangkèn nèka, arè mangkèn panèka. Mas Masbul panèka para rabu ngaholèn, sampèyan mangkèn hadir ka'dinto. Ini tèngghâl, nah, makè ghun nè'-kènè' kelakuan kita tidak sehebat para wali, tidak sehebat para wali kutub, tidak sehebat tabi'in, tidak sehebat para sahabat. Tapè pola mè' kelakuan sè nè'-kènè' nga' nèka bâdâ paraddhuna è ajunanna Allah. Jhâ' dhâng-kadhâng dâri bhârâng kènè' sè dhâddhi molja. Jhâ' roma makè pan-mapan enga' nèka. Jhâ' rajâ enga' romana Pak Masbul dâri bhârâng kènè'. Beliker dhu ta' kènè'. Masa' bâdâ bâta pas langsung ngampar dâlâ nga' ghânèka. Jhâ' bâta nèka nè'-kènè' nga' nèka. Makè semmèn jhâ' nè'-kènè'. Sabhâligghâ, jangan pernah meremehkan sesuatu yang kecil. Anapa? Karena kelilipan otabâ sè anyama jhârèpan bânnè dâri bâto, sènga' dâri abu. Dhinèng kaulâ bân sampèyan malolo sè pèkkèr bab sè rajâ malolo, pèssè mon bânnè pas miliaran. Iyâ, pas ècapo' 271 miliar ro, apa? 271 triliun rowa. Kadhâpa pèssè 271 triliun? Ngara mon èkabellè jindul lobâr karebbhâ. Banjir leces rè ngara. 271 triliun. Aduh, enak, bodoh. Ya Allah, nyatana mon manossa ta' iyâ. Pèssè nèka ternyata 200, ya Allah. È dimma sè mètong pèssè nèka? Makè èbuwâ' dâri Fuso ngara, aduh, pèssè atosan èbu. La ilaha illallah. Makè mellèya Boeing ngara ollè. Ollè, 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 lebbi, lebbi, lebbi. Mellè Boeing, lebbi, pas nyompa' pesawat mayu. Mon pas sampèyan andi' pèssè, dinah ta' osa 271 triliun. Andi' 10 triliun bhâi. Acora' èpamangkat hajji dinna' rè. Acora' ta' èpèlè ghâ tatangghâ, "Makan, makan, mayu, makan, makan, makan." Makan. Bâh, hajji kan osa antri. Wah, ta' osa, furoda, furoda, furoda. 300 juta per orèng. Ha, sè kènè' jadi saosang palèng dâ' iyâ. Jadi kan 271. triliun. Allah. Empèyan mon andi' 271 triliun, 10 triliun bhâi la pas bur-tabur ka tren-pesantren. Kor bânnè ollèna ngèco', ko. Mon ollèna ngèco' ta' bisa, ta' bisa. Dhi' empèyan dhâggi' pamaso' ka nyaman sèttong kennengngan, nyaman Darul Huzn. Darul Huzn nèka rumah kesusahan. Enjâ' makè neng naraka nè bâdâ kamar, kamar VIP. Ca'na ghulâ ngèdhing kabhâr lambâ' ta' onèng jhâ' padâ ghi' ta' todhâpa' ka naraka. Ya, tapè dâ' remma, pas aghâbâyâ roma dâri bhârâng najis, kan? Kan ampon tèghâl. Para rabu sè bhâdhân kaulâ, ollè bârâmpa menit? 30. 10 menit aghi'. Pas kiyaè, wah. Kaulâ bânnè cè' bârâs, iyâ. Nèka ollèna dikaya-kaya, rè, iyâ. Ollèna èjâ-kajâ, rè, iyâ. Iyâ, mara bâ'na pidato, mara la. Ko' sè ngèdingngaghi, yâ. Mon pabânta kabbhi, rè. Pon, lanjut ghi. Para rabu, mangkèn nèka pas ghi' tuan rumah, pas ghi' nyonnat pottrana. Kaulâ bâdâ, pong-pong kaulâ mangkèn bâdâ neng di luar Madhurâ. Kaulâ padâ dâri luar Madhurâ, kèng akabin ka Madhurâ. Biyasana, mon è luar Madhurâ nèka, mon ta' andi' bhândhâ rajâ, ta' nyonnat ana'. Biyasana. Biyasana. Mon è Madhurâ, dhâng-kadhâng ghun lahèr sonnat. Ghun lahèr ghun sonnat. Adâ' ta' patè rajâ nyonnat mon è Madhurâ. Sampè' mon neng è, kaulâ onènga mon neng daerah-daerah luar Madhurâ, dhâng-kadhâng sampè' SD kelas 5, SD kelas 4, kadhâng SD kelas 3. San sè ano, polana ghi' usaha parlo, ghi' ta' andi' bhândhâ. Kèng kaulâ mator, ghi. Tèghâl makè ta' andi' bhândhâ, jhâ' ding-ngèdingngaghi bhântana tatangghâ. Sonnat. Jhâ' pas sampè', karna mon sampè' rajâ, mon sampè' rajâ, ghuru pottrana sampèyan sè sonnat, dhâng-kadhâng makè ana'na sengka kèya sè sonnat apa? Ghâli. Ghâli. Sakè' ghuru arassa pon onèng jhâ' sakè'. Pokok qoblal bulugh, sebelum baligh, mon parlo ghi' sebelum tamyiz, ghi' na'-kana' ghi' kèra-kèra omor sataon, 2 taon, sanèka la sonnat. Pas sampèyan pas ngoca', "Ghulâ ta' andi' bhândhâ," adâ' syaratda, adâ' hokomma, makè ta' andi' pèssè sampèyan, sonnat. Ghulâ ngabâlâ tèghâl, na, sampèyan malè anu. Pas ngoca' sampèyan, "Wuh, ghulâ la karè nyabâ' pèssè ka kassa kè, ta' abâli dhâggi', kowa." La dinah niyat sadhâka makè la ta' abâli. Ngèla ro? Tapè ngonjhâng engko', èbâlâi mala'na. Ngadowa ghi' anyaot polè. Iyâ la mara dâ' remma. Nèka sè bânnya' nèka ka'dinto, kadhâng-kadhâng ghulâ bân sampèyan ta' langkong, ta' langkong. Niyaddhâ ghuru bhendhuna cora' nyombhâng, tapè ternyata maotang. Èngghi, kè? Èngghi. Ternyata maotang. Mon kèng nyombhâng nèka la jhâ' arep-arep, abâli iyâ ta' abâli iyâ. Dhâng-kadhâng sandhâng ghâ' parlo polana ta' abâli ghâ jhâ' mok-ngamok. Pas ngoca' rè, abâssaghi rè mon tatangghâ. Mon serrona rè, emma ko. San la mabâli, dâ' mabâli ko. Ma' aberri' sakalè. Berarti matoro', matoro', heeh, ma' matoro'. Oh, lerres, Kèyaè, berarti tong-potong narèng matoro' rèya. Heeh, ghi, matoro', wah. Pokokna sè è dâlem ghi' ta' tarèma. Ghulâ la karser, ghulâ pon lèng dâlem atè, rè ko' mon marèn, rè ko' ngoca', rè pagghun ghâridhu rè marèn. Kadhi ponapa katèmbhâng ghulâ bân sampèyan ana'na ta' dhuli samporna è dâlem ajhâlânnaghi aghâma? Kan èngghi, kan? Èngghi. Sènga' wajib hokomma èsonnat ghânèka. Maka dhâri panèka kaulâ mator ka panjhennengngan, dhi' padâna sanèka, nah, empèyan dhi' nyèbu arè tè ghi. Nyèbu arè rèng seppona. Jhâ' wat-kowattaghi. Mon kèran sampèyan kowatta onjhângan neng 30, 30. Ma' bâdâ rèng nyèbu 30, kè? Kowa. Kita rèng kèng nyarè seksek dhibi'. Kan nyarè malarat dhibi'. Torè, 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 bi' kaulâ bâlâna sampèyan, bâlâna. Mon endâ', mon ta' endâ' la, to pidato dhibi'. Bâgiyân ini yakin. Intifa'ul walid bi ibadatil maulud sawa'un wahaba thawabahu am la. Nèka neng kètab Al-Buraiqatul Mahmudiyah. Ibadana ana' nèka, torè èdingngaghi, mèlè ta' sala sangka. Wahai sè maotangan è dâlem, èdingngaghi. Jadi, ibadana ana' nèka, kalakowan bhâghus ana' nèka, èhusussaghi, ta' èhusussaghi dâ' ka eppa' ka embu' sè sobung omor, langsung dâpa', makè ta' aropa sadâka. Empèyan maca sholawat dâpa', ghellâ' empèyan maca Qalbul Qur'an. Maca Qalbul Qur'an, ghuru khasiatta luar biasa, ghânjhârânna luar biasa. Sè maos sampèyan ghuru Qur'an kabbhi, sèttong huruf bernilai 10, pas bârâmpa ghuruwa, ghuru dâpa' ka eppa'na ka embu'na sampèyan. Sala dâ' iyâ, amin. Oke, buru. Dâ' mangkana dâ' ngambu lè dingngaghi ghâllu. Dhâddhi sampèyan ghâllu, mon ta' neng dhâri adat sampèyan, ta' neng dhâri adat sè ta' mabâdâ'â, yâ torè, kèng bârâmpa kowatta, kor-okor neng dâlem abâ'. 100 pola, 100 orèng, 100 orèng, 70 orèng, 70 orèng, nyèbu. Saporana. Tapè neng makè 30, ghellâ' non, makè 30, pas 30 orèng, pas kaangka'an rajâ jhâ' neng 30. Tango' 100 tèmbhâng nè'-kènè' rowa. Ta' san la dâ' iyâ kopa'a. Bhender ènggi? Apa ènggi? Makè makaèna senneng. Apa ènggi makè 1000 paghundhâng ghuring sèttong èbâng. 30 neng papur kadhâ' rajâ dâ' iyâ. Jhâ' rèng èkabbhiyaghi. Ghulâ kowat lagi neng 30. Iyâ, jhâ' ngèdingngaghi bhânten orèng, mon bhânten, bâh, empèyan mon ngèdingngaghi bhânten orèng, ta' kèra bâdâ bhârâng bhendher. Jhâ' empèyan dhâr-bhendher sala, apa polè sala? Ènggi, ghi? Ènggi, jhâ' empèyan la dhâr-bhendher ghi' sala, apa polè jhât sala, ta' la-nyala sala. Mangkana ca'èpon Al-Imam Ahmad bin Harb, engko' rè sè pas sampè' tao kahoso'an, sampè' wajadtu halawatal ibadah. Engko' rè sè pas tao ka manissa ibadah rè ghârâ-ghârâ napa? Sala sèttongnga, taraktu ridhan nas hatta taraktu. Oke. Oke, oke. Taraktu ridhan nas. Engko' rè adina ko'. Adina bân ko'. Taraktu ridhan nas. Bi' ko' adina ko'. Ridhâna orèng ko' cocok, ta' cocok, kaulâ ta' patè mèkkèr, jâ. Adina ko' ta' patè mèkkèr jârèya. Sampè' engko' rèya. Hatta qadartu an atakallama bil haq, sampè' engko' rèya mampu abhânta ka sabhârâng sè bhendher. Engko' ta' ko'-tako' bilâ bhendher, bhendher, bilâ sala, sala. Jhâ' ko' ta' patè mèkkèr bhânten orèng. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan sanèka. Sampèyan mampu 30, 30. Enga', enga', enga' mangkèn, enga'. Jhât la mampu nga' nèka orèng andi'. Yâ, torè, ndak masalah. Sampèyan penceramah. Penceramah nèka sampèyan, jhâ' ta' langkong nyo'on sapora. Kaulâ palèng ta' setuju, penceramah nèka dâ'-bidâ'âghin. Somberra padâ, padâ dâri Allah. Somberra padâ, padâ dâri Nabi Muhammad. Somberra padâ, padâ dâri kètab. Bidâ-bidâ'âghi mon bânnè kèyaè rowa, enjâ'. Ma' ta' la pidato dhibi', bhâi. Hah? Bâkal èngghi, kè. Sapa sè acaramah satèya? Arowa. Mayu mon entara. Sapa sè acaramah mon satèya? Arowa. Jâ', èko. Ma' ta' la pidato dhibi', bhâi. Ghâlânon, ghâlânon, saporana. Ceramah nèka sènga' bukan tontonan, lho. Ceramah itu tuntunan. Tuntunan nèka berarti jangan melihat siapa yang menyampaikan, tapi dengarkan apa yang disampaikan. Ca'èpon almarhum Ki Zainuddin MZ ka'dissa'. Ki Zainuddin MZ napa? Pada suatu saat nanti bahwa tuntunan sudah dianggap tontonan, tontonan sudah dianggap tuntunan. Bilâ tuntunan sudah dianggap tontonan, akhir bilâ molè, sè èkaollè nèka bânnè essèna. Napa? Lebur ta' lebur. Dâremma pangajiân, ta' lebur sakalè. Iyâ. Iyâ. Mon terro lebur èngghi tatangghâna empèyan, Guru, soro apidato. Sokkor. Èngghi sokkor kan padâ rèng Probolinggo, nèrè kan. Guru kan lucu, kan tontonan. Ijâ rèng bânnè tontonan, tuntunan. Dhâddhi, sèra bhâi yang menyampaikan, dengarkan, jangan pernah melihat siapa. Siapa yang, nèka mon pas ngabâs orèng empèyan. Èngghi mon orèngnga bâdâ. Dhu pas odi'â malolo. Sèttong conto sè cocok pas kaduwâ kèyaè ompama. Mon pas kèyaèna sè kabbhi sè kaduwâ, pas berarti notop dhi pangajiân. Bukan, kan èngghi kan budhu nèka, Su. Bah, Wali Songo nèka, Pak, Bu, nèka lalambâ' sè wafat. Tapi ternyata èlanjuttaghi bân tren-pesantren sè bâdâ mangkèn. Mon pas malolo ngantos Wali Songo, empèyan, ya jhâ' odi' mangkèn. Jhâ' Wali Songo la wafat lalambâ'. Mangkèn bânnya' keturunan-keturunannya, bânnya' pelanjut-pelanjut perjuangannya. Mangkana sampèyan panèka anyo'on tolong dâ' ka ajunanèpon Allah, duduwaghi jhâlân ajunan sè loros, jhâlân orèng-orèng sè èridhoi sareng ajunan. Tapè masa' bâ'-abâ' mon terro taowa kadhi ponapa solat Nabi, walaupun Nabi bersabda, "Shallu kama ra'aitumuni ushalli," solatlah kalian sebagaimana solatnya saya. Dhu masa' orèng kanto panèka pas taowa ka soladda Nabi? Toman ngataowè, mè'? Yâ, ta' tao, jhâ' maghi sè apidato rè konca'an kèya. Ghulâ ghi' ta' toman tamangghi bân Nabi Muhammad. Amèmpè ghi' ta' pernah mon tompa' ap-sa'ap segghut. Apa jhâ' aghellâ' dâ-padâ nèka? Bhender napa bhunten? Lah, kita mon ta' terro taowa ka soladda Nabi, ka di mana? Maka Ahlus Sunnah wal Jamaah ka'dinto para rabu andi' manhaj, fikihna noro' madhab sè empa'. Madhab sè empa'. Kèng mayoritas kita sè bâdâ è kanto nèka noro' madhabba Imam Syafi'i. Dhâddhi, Imam Syafi'i sè nyarè, begini solat Nabi, syaratnya begini, rukunnya begini, terus batalnya seperti ini, wudunya seperti ini. Ya itu, jârèya bâbâ ta' toman, ta' toga jâpo. Jadi beliau sudah sè neliti hadis-hadis sè bâdâ. Mon ghulâ bân sampèyan tao jâ' rèng makè hadis sè bâdâ, makè bermakna perintah belum tentu wajib. Bhender napa bhunten? Mangkana, bah, bâdâ usul fikih, bâdâ kaidah fikihiyah. Nèka, bah, dikelola, dikelola. Bah, ghulâ bân sampèyan tao ka hokomma. Jâ' rèng dhâng-kadhâng mangkèn kèng ter-mapènter. Ulama jhâ' la kompeten, pas sala kabbhi, padahal taona ghun maca kètab terjemah. La pas lopot kabbhi. Itu salah, itu salah, itu salah. Pas kemma sè bhender, yâ? Èngghi, kan? Èngghi. Sampèyan ompama mondhuk è Genggong. Masa' sampèyan pas kodhu aghuru ka Ki Hasan Seppo mono, jhâ' Ki Hasan Seppo la wafat? Ko' mon bânnè Ki Hasan Seppo, enjâ'. Apa? Ki Hasan Seppo la wafat. Kadhi ponapa carana? Yâ, bâ' kan bânnya' katoronna. Aghuru ka katoronna. Pangadhep atèna papadâ bân pangadhep ka Ki Hasan Seppo. La rajâ barokana. Aghuru ka Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bhângkalan. Jhâ' ghulâ bân sampèyan la ta' kèra kajâpo, jhâ' la lambâ'. Jhâ' wafat ampon ollè 100 taon. Wafat, dah, bânnè odi'in. Wafat, dah, ollè 100 taon. Empèyan ghi' buru omor 50. Dâ' kamma'a. Ta' jâpo. Masa' bâ' aghuru ka Syekhona Khalil, jhâ' rèng bâdâ katoronna, bâdâ santrèna. Ki Hasan Seppo santrèna Syekhona Khalil, Ki Zaini Mun'im Tanjung santrèna Syekhona Khalil, Ki As'ad santrèna Syekhona Khalil. Bânnya' kèntowan santrèna Syekhona Khalil. Aghuru. Nèka pas sanad nyambung. Sella sanad nyambung, yâ ta' salamet, ka bâbâ noro' salamet. Amin. Kan sanèka, kan? Padâ bân pidatowan, mon bâ' pidato nè bâ' ghun cocok rèng sorang, mano pas ètotop pangajiyân. Pas ngoca' bâdâ kèyaè apidato, pas abahas bab solat. Solat nèka pas bâbâ ngoca', "Dhu, apa ma' bâdâ ngapidato abahas solat? Abâ' dhibi' solat bhendher napa bhunten?" Jhâ' rèng abâ' dhibi' kadhâng solat la'-colla'. Kadhâng la ta' tao kemma rukun solat, kemma rukun qauli. Kadhâng makè ca'-bâca'an ghuru pas ta' pas enga'-rènga' kèkep pas nèng sanèka malolo. Makè Fatihah pas kèkep, maca lem atè, can. Jadi berarti teppa' ka aliran kepercayaan nyaman. Apa bâdâ èlmona kabbhi, mangkana, "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Orèng nèka mon ibadah ta' adhâsar èlmo, ya ètolak. Dhu, jhâ' Allah ètelpon. Ya, pas ta' adhâsar èlmo, ètelpon. Jhâ' bârâmpa nomer telpon. Mon ta' engkèn saporana, mangkèn kalèn du'aaghi kèyaè panèka, sè bâdâ panèka, dhâr laghi' lanjhâng omor. Anapa? Polana hatta idza lam yubqi aliman ittakhadhan nas ru'usan juhalan. Fasu'ilu fa aftau bi ghairi ilmin, fadallu wa adallu. Ka'dinto mènabi Allah sudah tidak menyisakan di atas bumi ini orang alim. Akhirnya orèng-orèng sè bâdâ pandumanè, arèng dhu-budhu ghâruwa, orèng ta' ngartè-ngartè ka aghâma. Akhirnya bilâ ètanya'aghi hokom, ya pas bân-sorombân fatwa tanpa dasar ilmu. Sana fatwa tanpa dasar ilmu, akhirnya napa? Sesat dan menyesatkan. Hati-hati, hati-hati. Torè. Kaulâ bân sampèyan dinah makè kèya. Wuh. Jhâ' sè maviral mangkèn. Mèyan mon terro viral ghâmpang mangkèn. Ta' osa wirid, jhâ'. La neggu' HP dhibi'. La aghâbây aplikasi, dhing aplikasi la. La pas mapaso' ka konten. Jhâ' bânnya' mon ghun terro dhâddhi artis. Nèng TikTok la dhâddhi artis. Ghâmpang la siaran langsung, la makè apa la kacaca. Ini, guys, saya ngarè', guys. Ini saya ngarè', guys. Ah, pola mè' teppa' karbâ sè mapan, guys. La dhâddhi artis. Ghâmpang dhâddhi artis mangkèn. Èngghi, dhu, jhâ' ghun bânta jhâ' ta' manjhât mangkèn terkenal. Jhâ' nya'-tanya'an, jhâu. La terkenal, ghun ngoca' dhiyâ la terkenal. Dhâddhi mangkèn terkenal semakin tidak berkualitas. Mon lambâ' terro terkenal kan harus masuk stasiun televisi kan. Mangkèn tapi jhâ' TV la bâdâ è kapèngnga, la bâdâ è essa'an. La, kalowar. Live sampèyan. Siaran langsung. Mon rè ta' apa rè ghi' tong-protong rè. Arè paghi' èdit marèn. San marè èdit paghi' pamaso' ka YouTube. Adâ' la ka TikTok la. Coba TikTok pas siaran langsung, langsung, Pak. Wuh, yang datang, salaghi ollè gift ta' iyâ. Siah. Padahal ghun tep-ketepan ta' iyâ, ro. Terima kasih. Siah. Biasane binè. Jhâ' ta' bâjâ TikTok. Ma' tao jhâ' jhângko' segghut nyongngo' ghi. Adhu, akopa'. Pon, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Mangkana HP nèka, HP nèka mangkèn ghântèn TV. Wa' TV la ambung la. La ta' toman setel. Èngghi, èngghi. La ta' toman setel TV-na la. Ghâbây apa? Arèya la, arèya. Bhender èngghi? La HP-na ghânèka ampon, la. Oh, nèka aplikasi jhân cem-macem. Rè marèn dâteng aplikasi salaèn TikTok sè anuan polè, rè. Dhu, cè' èbâjâr mangkèn. Ollè gift, ollè donat, ollè paus, gitu ya. Alhamdulillah. Kalangkong, demikian yang bisa saya sampaikan. Jhâ' la. La, la. Pon, pon. Ya. Apana tangè ta' apa? Tangè apa, yo? Tangè sè-èsa'a. Malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokana. Nyo'on sapora, Kèyaè, abdhina ju'-toju' kèng cè' ta' kowadhâ. Biyasana manjheng mon bânnya' kèyaè abdhina sè cangkolang. Kèng mangkèn polana ghi' ngen-bâlengngen ghi' ajân-onjân tè temmonan. Acora' mowana embiyan ghuru agoyang domret sanèka. Acora' lèndhu sè ribârin ghuru. Ano, acora' Allah ghi' cek sound kan, marè cek sound ribârin Allah. Tes, tes, dua, dua, sanèka. Oke. Mon neng Madhurâ arè Jum'at kassa', pasa'an, ghu-lagghu bân rè-sorè. Tao neng dinna' jhâ' arè apa. Kèng sènga', Allah la marè cek sound, tako' pas nyetel dangdut, dur, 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 dur. Burdu kabbhi, jâr. Jâr ghi' mar salamet kabbhi. Tapè mon ghi' bâdâ majelis dzikir kadhi ka'dinto, insyaallah ghi' salamet, insyaallah salamet. Paistiqomah ghi. Nèka majelis nèka ter ghi' terrosa. Amin. Anu, sampèyan sè ana'an, anu, man-oman ko. Sè ta' mondhuk, sè ta' mondhuk. Bân salala ta' mondhuk, soro mondhuk, ta' endâ'. Mayu noro' majelis Qalbul Qur'an, mellè maca. Jhâ' mon soro maca Qur'an è roma sè pas ollèya sajuz, du juz. È dimma? Adhu. Arè Qalbul Qur'an rè la essèna Qur'an, atèna Qur'an dâri jhâna sè 30 juz kropon. Ghânèka sampèyan baca. Enga' ghellâ' ghuru maos pas bersama-sama. Kan bhidhâ ollè ghânjhârân, bhiyân tèngghi. Ah, mon sè anu nèka, sè bâgiyân sè nèng ta' ngennèng la niyaddhi wirid iyâ. Oke. Otabâ la akèkèp la èdingngaghi. La maca istighfar, sampèyan maca sholawat sanèka. Sè penting sampèyan noro' majlissa. Karna mon orèng sèttong nè apolong, apolong, apolong nèng majlis kabhâghusân, humul julasa la yasyqa bihim jalisuhum. Nèka kennengngan sèra bhâi sè apolong tadâ' sè calaka', salamet kabbhi. Amin. Bân sakalangkong ka kèyaè sè pen-ngopènè ka'dinto. Sè pen-ngopènè. Mandhâr sabbhâr. Polana kaom nèka lap-helap, kèyaè. Kaom lap-helap, pagghun, kèyaè. Dhâddhi, dhâr sabbhâr ajunan, dhâr sabbhâr. Polana lap-helap. Arè buktèna jhâ' kè' lakèna nèng sakonè' binè. Arè pas teppa' ka kolom muslimatan dhâggi'. Mon pas lakè'an nèng sakonè'. Lakè'an coma diajhâk jhâ' la ngarè' malolo. Èngghi, saka'dinto, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.